Anekajātitaṃ tāraṃ taṇḍavitaṃ anibbidaṃ. Gahakāraṃ gavetanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tabbati bhātukāpaka gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātitaṃ tāraṃ taṇḍavitaṃ anibbidaṃ. Gahakāraṃ gavetanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tabbati bhātukāpaka gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātitaṃ tāraṃ taṇḍavitaṃ anibbidaṃ. Gahakāraṃ gavetanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tabbati bhātukāpaka gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ. Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. Saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā. Vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ. Upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti. Jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhonti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, ātassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Avijjāya tveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhaviññāṇanirodho, viññāṇanirodhanāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhaphasanirodho, phasanirodhavedanānirodho, vedanānirodhataṇhānirodho, taṇhānirodhaupādānanirodho, upādānanirodhabhavanirodho, bhavanirodhajātinirodho, jātinirodhajarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, ātassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, Saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ, suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Yo mārasenā mahādānamadānā vicayutvā, tiṇṇannāpinamiññittha, so no detu sayaṃsino. Āsanā vicayutvā ငါးပါးမန်ဟုံ ရန်သူဘုန်းကို ဘုန်းဂုဏ်ခြောက်ဆင့် အောင်ချွန်းဝံ့၍ လွယ်လင့်တကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Yosino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝဲ ငါ အင်းမယုတ် ရန်ခပ်လွတ်ကို တမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင် ကနကထန်ရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော ကျင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsanaṃ buddhahīnaṃ ပလ္လင်ခန်းကို ရန်နယ်ချဲ့ လုမယ်ဟဲ့လို အတုမဲ့ ပါရမီရှင်၏ ပတ်ဝန်းကျင် ထန်းတော်နီသို့ တဟုန်တည်း ချီတက်၍ လာသော Mārasena ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်ရေ စစ်သူပေါင်း သိန်းသောင်း ဗိုလ်ခြေ မာရမင်း၏ ရဲမက်တွေကို Tiṇṇannāpi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်ခြေတမျဉ်း မြက်တပင်ကလေးလောက်မျှသော်လည်း Namiññittha ပါရမီစက် ဗုံးလက်နက်ကြောင့် စစ်မှန်များစွာ ချီတက်လာလျက် အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ငြိုးသူ မာနတ်သင်တို့ကို ခွင်လုံးပိုင် အခေါင်နှင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Yosino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝဲ ငါ အင်းမယုတ် ရန်ခပ်လွတ်ကို တမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင် ကနကထန်ရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No အမဟာကံ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြတ်မျော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Sayaṃ detu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု စေအတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေး ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Sayaṃ ဘိ တန်တန်တန်သွဲသွဲ အန္တရာယ်အမှောက် ရန်ဆူးရန်ညှောင့်ကို မကြောက်မကျ အောင်နိုင်ရ၍ Ittha မင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို Detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည့် ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုး အောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင် ညီတတ်အောင် အောင်ဆုကြီး ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tabbati bhātukāpaka gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvitaṃ anibbidaṃ. Gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tabbati bhātukāpaka gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvitaṃ anibbidaṃ. Gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tabbati bhātukāpaka gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ. Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. Saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā. Vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ. Upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti. Jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhonti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, ātassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Avijjāya tveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhaviññāṇanirodho, viññāṇanirodhanāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhaphasanirodho, phasanirodhavedanānirodho, vedanānirodhataṇhānirodho, taṇhānirodhaupādānanirodho, upādānanirodhabhavanirodho, bhavanirodhajātinirodho, jātinirodhajarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, ātassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, Jātipaccayā jarāmaraṇa sokapariddeva dukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇa sokapariddeva dukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Yo mārasenamāsannamasannavijayutsavo, tiṇṇannampi namaññettha so no detu jayaṃ jino. ātanāvisayuttavo ငါးပါး မန်ဟုံး ရန် သူပုန် ကို ဘုန်း ဂုဏ် 6 ဆင့် အောင် ချွန်း ဝင့် ၍ လွယ် လင့် တကူ အောင် ပွဲ ယူခါနီး ဖြစ် တော် မူ ပါပေ ထသော ယော စိနော အောင် ဇေယျာ ဘိ အောင် သိဒ္ဓိ နှင့် ဗောဓိညွန့် ရှင် အောင် ပလ္လင် ဝဲ ငါ အင်း မယုတ် ရန် ခလုတ် ကို တ မဟုတ် ရှောင် သခင် ဘုန်းတော် ညွန့် အောင် လမ်း တင် ၍ အောင် ပလ္လင် ကနကရံ ရိပ် မှ အောင် ဘိသိက် သွန်း တော် မူ ခါနီး ဖြစ် တော် မူ သော ကျင် မြတ် စွာဘုရား သည် ātanāṃ buddhahīnaṃ ပလ္လင် ခန်း ကို ရန် နယ် ချဲ့ လုမယ် ဟဲ့ လို အတု မဲ့ ပါရမီ ရှင် ၏ပတ်ဝန်းကျင် ထန်း တော် နီ သို့ တဟုန်တည်း ချီတက် ၍ လာ သော မာရ သေနာ ကမ္ဘာ မြေပြင် ကောင်းကင် တစ်ဝိုက် ပဲ့တင် ရိုက် အောင် တိုက် ဖို့ ရွယ် ရေး စစ်သည် အပေါင်း သိန်းသောင်း ဗိုလ်ခြေ မာနတ် မင်း ၏ ရဲမက် တွေကို တိနာယဘေး ကြောက်စိတ် လန့်စိတ် အရိပ် မသိ ဆန်ခြေ တမြင့် မြက်တစ်ပင် ကလေး လောက် မျှ သော်လည်း န မေ ညိဋ္ဌာ ပါရမီ စက် ဘုန်းလက်နက် ကြောင့် စစ်မှန် များစွာ ချီတက် လာလျက် အရာ မရောက် မလောက် မလေး အရေး မယူ ရန် ငြိုး သူ မာနတ် သင် တို့ ကို ခွင် လုံး ပိုင် အခအောင် နင်း လို မို့ အောင် ခြင်း ကြီး အောင်မြင် တော် မူ ခဲ့ လေပြီ သော စိနော အောင် ဇေယျာဘိ အောင် သိဒ္ဓိ နှင့် ဗောဓိညွန့် ရှင် အောင် ပလ္လင် ဝဲ ငါ အင်း မယုတ် ရန် ခလုတ် ကို တ မဟုတ် ရှောင် သခင် ဘုန်းတော် ညွန့် အောင် လမ်း တင် ၍ အောင် ပလ္လင် ကနကရံ ရိပ် မှ အောင် ဘိသိက် သွန်း တော် မူ ပြီး ဖြစ် တော် မူ သော ထို မြတ် စွာဘုရား သည် နော အမဟကံ မအောင် သေးခင် အောင် ကြွေး တင် ၍ အောင် မြင် အမျှော် ဘုရား တပည့် တော် တို့ အား ဇယန္တိ တိုး အောင် ရန် အသင့် အောင် လမ်း လွှင့် ဖို့ အောင် ခွင့် မင်္ဂလာ အောင် ပါစေ မု ဇေအတု ဖြင့် အောင် ဆု မသွေး ပေးဝေ တော် မူ ဘ ရှင် မြတ် ကြီး ဘုရား ဇယံဘိ တန် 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 သွဲး သွဲး အန္တရာယ် အမှောက် ရန် ဆူး ရန် ညှောင့် ကို မကြောက် မကျ အောင် နိုင် ရ ၍ ဣဋ္ဌ မင်္ဂလာ ဖြာဖြာ နှင့် အောင် ရာ အောင် ကြောင်း အောင် ဆု မြတ် ပေါင်း ကို တေတု ပေး တော် မူ ဘ မြတ် စွာဘုရား တေတု ယနေ့ ကစ နိဗ္ဗာန် ရသည့် ဘဝ တိုင် အောင် ဟို နောက် နောင် ဝဲ ဂုဏ် ရောင် ထွန်း တောက် တမိုး အောက် ၌ တစ်ယောက် ထင် ပေါ် သောင်း လုံး ကျော် ၍ ဘုန်း တေဇော ထောင် ရောင် မီး ကဲ့ သို့ မျက် စိစိမ်း ပြောင် ပြောင် ညီ တတ် အောင် အောင် ဆု ကြီး ပေး တော် မူ ဘ မြတ် စွာ ဘုရား။